Jest taki grecki tytuł i zadanie: poznaj samego siebie. A w wierze chrześcijańskiej uzupełniamy: chcąc poznać siebie i zrozumieć siebie do końca, patrz na Chrystusa ukrzyżowanego i zmartwychwstałego, który nam wierze przewodzi i ją wydoskonala. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch